Mubunge wa North Imenti Rahim Daud nalikithitie kweanwa kwa DCC kiri sub-county njeru ya Imenti East, akirigirwa nindi kwanjiria ngugi mbere ya tariki 19 kiri mantu ya githoko ya Gakoromoni. Rahim augite mbere ya mieri 3 ithira, kwirigira rais akethira icokera Meru kenda gwika iyare musingi, akiuga kiria giucherethiria murandi uyu ni ukinyaniria nindi bwa sewage. Muthuri Muriuki na ndeto ii. Mubunge wa North Imenti niwe Rahim Daud augite nandi nyuma ya gweterwa kagita gakaraja, sub-county ya Imenti East nandi ikethwa ina DCC umweru, uria urigiri kwithwa ikinya ngugine mbere ntariki 19 mweri juju. Ni confidential hiyo barua, lakini imetoka kwa Ministry of Interior and National Administration na ilikuwa imeandikiwa Regional Commissioner, alafu yeye ndio ameandikia county commissioners wote wawili. So county commissioner wetu, Mister Ouma, anafuatana na counterpart wake wa Isiolo ndio tuweze kupata DCC the soonest possible. Na alikuwa anatarajiwa from last week 9th, latest kureport ni 19th, lakini from last week 9th tayari barua county commissioner wa Meru na county commissioner wa Isiolo walipatiwa hizo barua ndio aweze kureport akihand over pale. Na nontu bwa untu bubu, Rahim Daud augite kaginda karia njeshi ikethwa ikijukania agatiga sub-county ya North Imenti na Imenti East cionthe, ana bakunjukua ntere cio ijiri. Naomba watu wetu watulie kidogo. Hiyo recruitment ya jeshi nitahakikisha na nitajaribu kabisa ndio tufanye Imenti East ikuwe na watu wao na Imenti North ikuwe na watu wao. Amwe na bubu, mubunge Rahim Daud auga ati kiria beterete ni mutongeria mugongo eja ndene thoko ya Gakoromone, ndikenda wikira igira musingi ria kwambia gwaka kwayo. Tuliambiwa na hiyo soko ya Gakoromone, open air market, tuliambiwa na rais within the next 3 months. Hata last week Thursday tulikuwa na naibu wa rais Nairobi, Mount Kenya MPs, na alituambia kwamba within the next 3 months rais anataka kupanga kukuja aweke jiwe ya hiyo soko. So tunatarajia before December, jiwe ya Gakoromone soko itakuwa imewekwa vile rais alituahidi pia within 3 months. So tunangojea, hata mi nitasukuma tuangalie tuwekewe at least jiwe ndio hiyo ujenzi ya hiyo soko, because hiyo soko inahitaji, tulikuwa tumeomba mimi na governor ikue ipate not 350 million kama Kianjai ama Mikindori, tunataka ipate 800 million ndio ikue mzuri. Muthuri Muriuki, Weru TV, Mutejo Kangangi.